Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Информаци кунӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унта палӑртнӑ ыйтусене студентсемпе сӳтсе яврӗ. Гастролер вӑрӑсем ҫакланнӑ. Чӑваш Енре йӗрке хуралҫисем хуларан хулана ҫӳресе машинӑран япала вӑрлакансене тытса чарнӑ. Чи лайӑх класс Шупашкарти шкул класӗсен конкурсӗнче юрлама-ташлама пӗлнине те, пӗр-пӗрне пулӑшнине те шута илчӗҫ. Паян Чӑваш Енре Пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Унта ҫынсене кӑҫал социаллӑ пулӑшу парасси пирки калаҫнӑ. Ҫавӑн пекех Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӗвӗпе 71 ҫул ҫитнине уявлассине сӳтсе явнӑ. Вӑл шутра урамсене тирпейлесси, йывӑҫ кунне ирттересси. Михаил Игнатьев вара паян ҫамрӑк специалистсемпе, тин ҫеҫ диплом илекенсемпе тӗл пулчӗ. Патшалӑх службин тата халӑх хуҫалӑхӗн Раҫҫей академийӗнче пулчӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхӗ кунта кашни кун килмест пулин те вӗрентӳ планне никам та улшӑну кӗртмен. Студентсен занятисем. Михаил Игнатьев вӗрентӳ класӗсемпе аудиторисенче те, спортзалта та, библиотекӑра та пулса курчӗ. Студентсем республика Пуҫлӑхне хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те пама пултарчӗҫ. Калӑпӑр, пулас менеджерсем патшалӑх органӗсене мӗнле ӗҫе вырнаҫмалли пирки ыйтрӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсене конкурса хутшӑнма сӗнчӗ. Кадрсен резервӗ пӗрмаях ҫӗнелсе тӑрать. Унсӑр пуҫне пултарулӑх проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшма та ыйтрӗҫ. Студентсен пӗр ушкӑнӗ акӑ чӑвашсен эрешӗсене тӗпчет. Михаил Игнатьев кун пек проектсене меценат-предпринимательсене явӑҫтарма пулать терӗ, пулӑшма шантарчӗ. Экономистсемпе патшалӑх тата муниципалитет управленийӗн факультетӗнчен вӗренсе тухакансене вара паян дипломсем пачӗҫ. Аслӑ шкул пӗтернине ҫирӗплетекен документсене вӗсем Михаил Игнатьев аллинчен илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Республика Пуҫлӑхӗ Оргсинтез ушкӑн генеральнӑй директорӗпе Ярослав Кузнецовпа тата ун ҫумӗпе Сергей Наумовпа ӗҫлӗ калаҫу ирттерчӗ. Вӗсем республикӑри хими отраслӗнче малтисен ретӗнче пыракан предприяти аталанӑвӗ тата малашлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев нумаях пулмасть Химпромра пулни пирки пӗлтерчӗ. Финанс тытӑмӗнче лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те Ҫӗнӗ Шупашкарти предприятие ҫӗнетеҫҫӗ, производство тата ӗҫлекенсен шучӗ те ӳсет. Предприятире туса кӑларнӑ продукцие ют ҫӗршыва та ӑсатаҫҫӗ. Ку чӑваш экономикишӗн ҫеҫ мар, Раҫҫейшӗн те пӗлтерӗшлӗ терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Оргсинтез ушкӑн генеральнӑй директорӗ Ярослав Кузнецов ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарма май паракан проектсемпе паллаштарчӗ. Предприятире пӗлтӗр водород пероксичӗн калӑпӑшне 10% ӳстернӗ, кӑҫал тата 25%. Унсӑр пуҫне ҫу уйӑхӗнче водород пероксичӗ туса кӑларакан ҫӗнӗ производство хута ярассине пӗлтерчӗ. Ҫапла майпа импорт продукцийӗн калӑпӑшне самай чакарма шутлаҫҫӗ. Ярослав Кузнецов кальци гипохлоричӗ кӑларас шутлине те пӗлтерчӗ. Унпа чи малтанах Раҫҫейри ылтӑн кӑларакан предприятисем усӑ курӗҫ. Тепӗр ҫултан вӗсем ют ҫӗршывсемпе контрактсем тӑсмӗҫ. Химпром предприятипе ӗҫлес кӑмӑллӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов. Количество работающих, несмотря на Социаллӑ политикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене вара Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ваттисен канашӗн председателӗпе Лев Кураковпа сӳтсе яврӗ. Михаил Игнатьев Лев Куракова тата ваттисен канашӗн членӗсене республика правительстви йышӑнса пыракан социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене витӗм кӳрсе пынӑшӑн тав турӗ. Чӑваш Енре ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 70 ҫултан аслӑрах пӗччен пурӑнакан ватӑсен нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи тӗп юсав тӳлевне патшалӑх саплаштарӗ. Тариф ӳснӗрен сахал тупӑшлӑ ҫемьесене Социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерме бюджетран укҫа-тенкӗ пӗлтӗрхи кӑтартупа танлаштарсан 20% ытларах пӑхса хӑварнӑ. Михаил Игнатьев общество транспортӗнче халӑхпа калаҫнине пӗлтерчӗ. Ветерансем ҫӑмӑллӑхлӑ билетсем пирки ыйтса пӗлнӗ. Халӗ вӑл 60 хутчен ярӑнма май парать. Ҫулла пахча ӗҫӗсем пуҫлансан ку ҫителӗксӗр. Ватӑсем хӗлле тӳлевсӗр ҫӳремелли пайсене чакарма, ҫулла вара ӳстерме ыйтнӑ. Михаил Игнатьев халӑх сӗнӗвне шута илме тӑрӑшнине, ҫак улшӑнӑва ҫирӗплетессине пӗлтерчӗ. Ыйту ҫав тери пӗлтерӗшлӗ, ӑна татса пани ветерансене пулӑшу пулӗччӗ, килӗшрӗ Лев Кураков. Ҫынсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫсан ҫеҫ кулленхи ыйтусене татса пама май пур. Михаил Игнатьев хула урамӗсен тирпейлӗхне пӑхса ҫаврӑннӑ май унта пурӑнакансене кӑсӑклантаракан ыйтусене те хуравларӗ. Мускав проспектӗнче вырнаҫнӑ аптекӑсен ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап пӑрахмалли ещӗксем кӑмӑла пӑсаҫҫӗ. Вӗсем тутӑхнӑ, таса мар. Урайне сарнӑ плиткӑсем те хӑпӑна пуҫланӑ. Кунти нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗсем те тирпейлӗхе кӗтеҫҫӗ. Акӑ пӗр ҫурт умӗнчи картлашка ванса пӗтнӗ. Ку управляющи компанисен тивӗҫлӗ ӗҫлеменнипе ҫыхӑннӑ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫитменлӗхе ҫитес вӑхӑтра пӗтерме шантарчӗ. Хулара пурӑнакансем общество транспортӗнче Студентсемпе шкул ачисене ҫӑмӑллӑхсем паманнипе. кӑмӑлсӑр. Экономикӑра лару-тӑру йывӑр пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ҫавӑнпа та вӑхӑтлӑха ҫак ҫӑмӑллӑха тивӗҫекенсен йышне чакарма тивнӗ, терӗ Алексей Ладыков. Анчах сахал тупӑшлисем ӑна илеҫҫӗ. Ку вырӑнне халӑха ҫӑмӑллӑх кӳмелли урӑх май шыраҫҫӗ. Калӑпӑр, апат-ҫимӗҫе лавккаринче йӳнӗрех хакпа туянма, предпринимательсене вара тавар сутма меллӗ вырӑн йӗркелесе панӑ. Акӑ Афанасьев урамӗнчи чарӑну хыҫӗнче кашни кунах Муркаш предпринимателӗсем ҫӑмарта сутма килеҫҫӗ. Вӑл лавккаринчен чылай йӳнӗрех те тутлӑрах теҫҫӗ продукци туянакансем. Урамра йӗркеленӗ суту-илӳ вырӑнӗсене предпринимательсем тӗрлӗ продукци илсе тухнӑ. Пахча ҫимӗҫ, пыл, мӑйӑр, вӑрлӑх. Мӗн илсе тухни кун каҫа йӑлтах сутӑнать теҫҫӗ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ сутуҫӑсем валли меллӗ условисем йӗркелесе памалла терӗ. Хӑш-пӗр суту-илӳ вырӑнӗсенче ҫумӑр ҫусан тӑма май ҫук. Хула урамӗсенче чӑваш продукцине туянма пулать-ха. Лавккасенче вара вӗсене сутаҫҫӗ-ши? Республика Пуҫлӑхӗ Мускав проспектӗнчи пӗр супермаркета кӗчӗ. Кунта Чӑвашра туса кӑларнӑ шыв, кӗрпе-ҫӑнӑх, сӗт-ҫу продукцийӗ пур. Михаил Игнатьев хамӑр тӑрӑхри апат-ҫимӗҫе куҫа курӑнакан вырӑна кӑларса хумалла терӗ. Аш-какай, ҫӑмарта, эрех-сӑра вара кунта ҫукчӗ. Лавккасенче Чӑваш Енре туса илнӗ продукци ҫеҫ пулмалла тенине пӗлтермест. Туянакан кӑмӑлне туллин тивӗҫтермелле тата конкуренци пулмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Чӑваш Енри полицейскисем регионсем тӑрӑх ҫӳресе автомобильсенчен япаласем вӑрлакансене тытса чарнӑ. Кун пирки Шалти ӗҫсен министерствин пресс-служби пӗлтерет. Машинӑран япала илсе тухнине видеосӑнав камери ӳкерсе илнӗ. Ку ӗҫ-пуҫ Садовый микрорайонта пулса иртнӗ. Арҫын ятарлӑ хатӗрпе усӑ курса сигнализацие чарать те машинӑран сумка илсе тухать. Часах ҫак информаци йӗрке хуралҫисем патне ҫитнӗ. Полици ӗҫченӗсем вӗсене ҫийӗнчех тытмаллине ӑнланаҫҫӗ, мӗншӗн тесен гастролерсем ку е вӑл хулара 2 кунран ытларах тытӑнса тӑмаҫҫӗ. Вӑрӑсем ытларах ача сачӗ умне лартса хӑварнӑ машинӑсене ҫаратни паллӑ пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ ачине леҫме кайнӑ чухне сумкӑна салонрах парать. Вӑрӑсем ҫакӑнпа усӑ курнӑ та. Дементьев урамӗнчи ача сачӗ умӗнче машинӑна ҫаратнӑ чухне вӑрӑсене тытса чарнӑ. 45 тата 57 ҫулсенчи арҫынсем халиччен Мари тата Тутар республикисенче те ӗҫленӗ-мӗн. Виҫҫӗмӗш кун Шупашкарта шкул ачине тупаймаҫҫӗ. 16 ҫулхи хӗрача ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче килне таврӑнман. Юлашки хут ӑна трактор тӑвакансен урамӗнче 64-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче курнӑ. Ку тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Тӗплӗнрех Следстви комитечӗ пӗлтерет. 15 ҫулхи хӗрача ҫухалнипе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх, 18 апрельте хӗрача каҫхине саккӑр иртсен Анкор шкулӗнчен килне кайма тухнӑ. Анчах та вӑл килне таврӑнман, ҫул ҫинче ҫухалнӑ. Халӗ вара пирӗн следовательсем полици ӗҫченӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак хӗрачана тупас тесе следстви тата розыск мероприятийӗсене ирттереҫҫӗ. Ҫухалнӑ хӗрача 169 сантиметр ҫӳллӗш кӑвак куҫлӑ, ҫырӑ ҫӳҫлӗ. Ун пирки мӗнле те пулин хыпар пӗлекенсене 02 е 112 телефонпа шӑнкӑравлама ыйтаҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 21-мӗш 22-мӗшӗнче республикӑра ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурс иртӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӑна иртнӗ ҫулхи ҫӗнтерӳҫӗ тӑван районӗнче ирттерӗҫ. Пӗлтӗр хисеплӗ ҫак ята Шупашкар районӗнчи Салапакасси вӑтам шкулӗн акӑлчан чӗлхи вӗрентекенӗ Светлана Ильина тивӗҫрӗ. Вӑлах конкурса Кӳкеҫри лицейра уҫӗ. Светлана Ильина пирӗн республикӑна пӗлтӗр Раҫҫей шайӗнчи конкурсра кӑтартнӑ. Мероприятие епле йӗркеленипе те паллашнӑ. Ҫавна май мӗн пӗлнине Шупашкар районӗнче кӑтартма пултарӗ вӑл. Конкурса 26 вӗрентекен хутшӑнӗ. Вӗсен жюри членӗсем умӗнче конкурсӑн пӗрремӗш кунӗнче урок тата педагогика канашӗ ирттермелле пулӗ. Иккӗмӗш кунӗнче вара ӑсталӑх класӗпе вӗренӳ проекчӗ конкурс пулӗ. Уроксене ирттерме лицейри 13 класа уйӑрса парӗҫ. Жюри членӗсем Раҫҫейри тата республикӑри олимпиадӑсен ҫӗнтерӳҫисен вӗрентекенӗсем пулӗҫ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсра мала тухнисене ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Шупашкарта чи лайӑх класа палӑртрӗҫ. Ҫак ята ҫӗнсе илессишӗн 42 класс тупӑшрӗ. Пур пӗрле ҫук ҫурмалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурсан ҫеҫ пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пыма май пуррине ачасем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Сцена ҫине тухиччен юлашки хатӗрленӳсем. Чи пултаруллӑ класс конкурсӑн суйлав тапхӑрӗнче 42 класс видеоролик ӳкерсе хӑйсем халиччен тивӗҫнӗ парнесемпе дипломсен пуххипе паллаштарнӑ. Конкурс финалне 20 класс тухнӑ. Ачасем пӗлтернӗ тӑрӑх, уроксемпе килти ӗҫсем юлашки уйӑхра иккӗмӗш вырӑна куҫнӑ. Шкулта каҫхи 9 сехетчен те репетицие юлма тивнӗ вӗсен. Шӑпӑрлансене, паллах, ашшӗ-амӑшӗпе вӗрентекенсен те пулӑшма тивнӗ. 5 минутра ачасен мӗн тума пӗлнине йӑлтах кӑтартмалла. Вӗренӳре, спортра лайӑх ӗлкӗрсе пынине кӗске вӑхӑтра кӑтартма ҫӑмӑлах мар. Ҫав вӑхӑтрах класс туслӑ пулнине, пӗр-пӗрне пулӑшма, хавхалантарма хатӗр пулнине кӑтартмалла. Чи лайӑх класс ята Шупашкарти пӗрремӗш пуҫламӑш шкулта тӑваттӑмӗш класра вӗренекенсем тивӗҫрӗҫ. Ачасен шухӑшӗпе ушкӑн ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ туслӑхпа ыркӑмӑлӑхра пытаннӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Мария Шоклева, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.